ווען א מענטש גייט דורך א תקופה פון שוועריקייט אין לעבן, ער גייט דורך א חשכות, זאלסט וויסן אז דער אייבערשטער נעמט דיך דעמאלטס ארום מיט ביידע הענט. יעקב אבינו, די בחירה אבות יעקב אבינו, לאמיר זיך אריין טראכטן אין זיין לעבן וואס דא געווען מיט אים, אונזער טייערע יעקב, דא האט אים עשו געוואלט הרג'נען, ער איז שוין אוועק געלאפן פון עשו, די מאמע זאגט גיי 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 אוועק, ער איז אוועק געלאפן פון עשו, איז אים געקומען אליפז, ער האט אים אויסגעזעקלט, ער האט אים געלאזט אן גארנישט, ער האט זיך שוין געטראפן ביי לבן, ער געארבעט זיבן יאר, ווער וואלט געארבעט זיבן יאר פאר א שידוך, ער געארבעט זיבן יאר צו באקומען רחל, ער האט שוין ענדליך חתונה געהאט מיט רחל, בום, נאך זיבן יאר, גייסט ארבעטן נאך ביי בית לבן, בית לבן איז געווען א מקום טומאה, ס'איז געווען א מקום זוהמא, און דא שטייט דער צדיק, דער צדיק יעקב אבינו, וואס האט געדארפט דאס אלעס סובל זיין, ער האט דאך דורך אזאלכע מינע שוועריקייטן אז מען קען עס ניטאמאל פארשטיין. דא האט אים שוין יא עשיו געטראפן, די פחד וואס ער האט געהאט, ווי עס האט זיך צוגעגרייט מיט נעקסטע וואך זען. דא איז ער ווייטער, דינה איז אים פארכאפט געווארן, מען האט געדארפט גיין אויסהרג'ענען דארטן, שמעון ולוי האבן אויסגעהרג'עט, די אלע צרות, יוסף איז א נעלם געווארן. זאגט רשי, קומט זאגן כי בא השמש, זאגט רשי, ס'האט געדארפט שטיין ויבוא השמש. זאגט רשי, משמע ששקע לחמה פיסם שלא בנוסה כדי שיורן שם זאל דארטן שלאפן. די מדרש זאגט אבער ילקוט שמעוני, די מדרש זאגט א אנדערע לשון וואס האט נאך נאכגעזאגט די לשון. זאגט די הייליגע מדרש כי בא השמש, זאגט די מדרש אז באמת טייטש כי בא השמש, כיבה השמש האט זיך אויסגעלאשן דעם זון, מלמד שהשקיע הקדוש ברוך הוא גלגל חמה שלא בנוסה, דער אייבערשטער האט געמאכט ס'זאל ווערן טונקל בשביל לדבר עם יעקב אבינו בצנעה. דער אייבערשטער האט געוואלט רעדן בצנעה, קיינער זאל נישט מיטהאלטן, מ'האט געמאכט טונקל, און אזוי האט ער גערעדט מיט יעקב אבינו, משל למה הדבר דומה, זאגט די הייליגע מדרש, צו וואס איז עס גלייך? לאוהבי של מלך, די ליבהאבערס פון מלך, שבאו אצלו לפרקים, זיי קומען מפעם לפעם אריבער צום קעניג, דער קעניג פרייט זיך, אה, זיי זענען דא, אמר המלך, ווייסטו וואס, כבו את הנרות, לעש אויס די לעקטערס, מאך טונקל. כבו הפנסים, לעש אויס די אלע פייערלעך וואס איז דא, ווייל איך וויל רעדן מיט מיינע פריינט בצנעה, קיינער זאל נישט דא זיין, קיינער זאל נישט זען, לאמיך זיין focus, לאמיך מיט זיי פארברענגען. כך היא הנמשל, דאס איז דער נמשל, דער אייבערשטער, הקדוש ברוך הוא גלגל חמה שלא בנוסה, דער אייבערשטער איז געגאנגען ער האט טונקל געמאכט דעם מצב, ער האט טונקל געמאכט דעם מצב כדי צו קענען רעדן מיט יעקב אבינו בצנעה. טייערע אידן מורי ורבותי, איך האב ביי מיר געטראכט, און דו ווייסט אין הייליגן רמבן זאגט דאך עטליכע מאל זאגט דער הייליגער רמבן מעשה אבות סימן לבנים, יעדע זאך וואס געשענט איז א זאך וואס איז געשען פאר די אבות געשענט פאר אונז ווייטער אויך. אונז זעהן מיר אסאך מאל יענקל, אונז האבן צום שמועס געשמועסט יענקל האט געהאט א גערוידעפט לעבן, מיטגעמאכט אזוי סאך, ער האט נישט געהאט קיין מנוחה. וויפיל מאל זעהט זיך א מענטש מיט א שוועריקייט, וויפיל מען זאל דערפון רעדן איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, א מענטש גייט דורך א שווערע תקופה אין לעבן, זה בכה וזה בכה, אין וועלכע מצב ס'זאל נאר קענען זיין, ער פילט ער איז אין א חושך מוחלט, ס'איז געהארגעט טונקל. שקעה חמה שלא בנוסה, ס'ווערט טונקל פאר א מענטש, א מענטש קוקט זיך ארום, וואס גייט דא פאר? מיין שכן איז מצליח מיט די קינדער, איך געב מיך סאך מער אוועק, איך פארברענג א שבת'דיגע סעודה, איך געב מיך אוועק וואס איך קען זיין, מיינע קינדער זענען בכלל נישט אגעראטן, איך מוטשע מיך צאם איינס נאכן אנדערן, מיינע אנדערע שכנים, מיינע ברודערס, שוועסטער, יעדער האט לעכטיגע קינדערלעך, א מענטש מאכט זיך א חשבון, וואס בין איך געשלאגן, איך שטיי אויף פארטאגס, איך גיי ארבעטן, איך ווער געקאפעט פון איין דזשאב צום אנדערן דזשאב, וואס גייט דא פאר? איך זע אנדערע אינגעלייט אין בית מדרש און דום קעפ, זיי טוען נישט גארנישט, זיי זענען מצליח מיט זייער דזשאבס, זיי מאכן זייער געלט, פארוואס איז שקעה חמה שלא בנוסה, וואס גייט דא פאר, ס'איז טונקל, ס'איז א חושך מוחלט, ווי געבט מען זיך דא א עצה? א מענטש זעט, געב א קוק אן, איך שטיי אינדערהיים, איך האב פינף קינדערלעך אינדערהיים, זעקס קינדער אינדערהיים, פיר קינדער, דריי קינדער, דא שטייט א צווייטער, אלע שליחים גייען און בום, אכצן יאר, ער קנאקט ארויס נאך א שידוך, נאך א שידוך, און ער פרעגט זיך די שאלה, בין איך דען נישט גרייט פאר שידוכים? איך בין דאך יא גרייט, קיינער טראגט מיך נישט אן קיין איין שידוך, ס'האט מיר א איד געזאגט, ער האט א קינד וואס האט אביסל אנדערש ווי, אביסל אנדערש, זאגט ער, מיין קינד איז 25 יאר אלט, איך האב נישט באקומען אנגעטראגן נאך קיין איין שידוך, זאגט ער, איך מיין נישט יעצט קיין joke, איך בין נישט מגזם, קיין איין שידוך האט מען מיר נאכנישט אנגעטראגן פאר דעם בחור. במילא דער מענטש פרעגט א שאלה, רבונו של עולם, ס'איז שקעה חמה שלא בנוסה, ס'איז טונקל, וואס געבט מען זיך א עצה מיט דעם טונקלקייט? דארף מען יעצט איין זאך וויסן, פונקט ווי דער מדרש זאגט אז דער אייבערשטער האט מגלגל געווען דעם חמה, דער אייבערשטער האט איינגעוויקלט, איינגעראולט דעם לעכטיגקייט, ער האט געמאכט טונקל, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט פארברענגען און רעדן מיט אוהבי יעקב בצנעה. דער אייבערשטער האט געזאגט, יעקב, איך וויל מיט דיר מער פארברענגען, ווי מער טונקל, ווי מער דיר זיין, בין איך מער מיט דיר צוזאמען. יעדער פארשטייט ווען געשענט א blackout. ס'דא א blackout אין א הויז. קינדער הייבן אן וויינען, וואס טוט א טאטע מאמע גראד? וואס טוט א געטרייע מאמע? געבט א נעם צאם די קינדערלעך ארום זיך און נעמט צאם די קינדער, קינדער באקומען אזא מין אהבה פון די פון די מאמע בשעת ס'איז דא א blackout, פארוואס מחמת פחד, מחמת שוועריקייט, נעמט די מאמע ארום דעם קינד זייער שטארק. ווען א מענטש גייט דורך א תקופה פון שוועריקייט אין לעבן, ער גייט דורך א חשכות, זאלסט וויסן אז דער אייבערשטער נעמט דיך דעמאלטס ארום מיט ביידע הענט, דער אייבערשטער כאפט דיך אן און זאגט, מיין טייער ליב קינד, לאמיך מיט דיר פארברענגען בצנעה, לאמיך מיט דיר רעדן געהעריג. דאס איז א געוואלדיגע חיזוק וואס מ'קען גיין. איך צו אויסקומען שבת האב איך גערעדט מיט ידידי הרב הגאון רבי יצחק שלום יאקאבאוויטש זאל זיין געזונט און שטארק, האט ער מיר נאכגעזאגט א מורא'דיגע מורא'דיגע טייטש, האט מיר דער הייליגער ישמח משה ברענגט פונעם הייליגן תולדות, אונז ווייס מיר אז דער אייבערשטער, יעדע זאך וואס געשענט פאר א מענטש איז דאך אויסגערעכנט, שוין נאכגעזאגט אמאל אויך, פון רבי יצחק מאיר, דער זון פונעם הייליגן אפטער רב, וואס דער הייליגער אפטער רב האט געהאט געזאגט פאר ער איז נסתלק געווארן, אז ווען איך ארויפקום אויף יענע וועלט וועל איך נישט אריינגיין אין גן עדן ביז משיח העט קומען. ווען ס'איז דורכגעגאנגען א יאר נאך די הסתלקות און נאך אלץ נישט געקומען משיח, האט ער אראפגעלייגט די קאפ אינמיטן טיש האט ער געזען ווי דער הייליגער אפטער רב קומט אים זאגן, ער זאגט אים אזוי, אונז אויבן אין הימל טייטשט מען דמיני אלקים חסדיך בקרב אכליך, דמיני אלקים, זאכן וואס זעט אויס אויף די וועלט אז ס'איז אלקים, ס'איז מידת הדין, זאלסטו וויסן חסדיך בקרב אכליך, איז עס חסדים אויבן אין הימל, איין שטיק חסד, דאס זעהן מיר אונז אויבן, ממילא א צדיק קען נישט מתפלל זיין, זאגט די הייליגע ישמח משה בשם די הייליגע תולדות, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. א מענטש בעט, ס'גייט מיר שווער, רבונו של עולם איך ווייס ס'איז מיין טובה, איך האב נישט קיין ספק ווי די הייליגע תניא זאגט, אין רע יולד ממתשים, שוין גערעדט פונעם הייליגן תניא, איך האב נישט קיין ספק דערין, אבער ס'איז מיר שווער, ס'איז מיר שווער, איך האב נישט קיין פרנסה, איך האב נישט קיין שידוכים, איך האב נישט קיין נחת, ס'איז מיר שווער. און ער בעט דעם אייבערשטן, אפשר טוישט ער מיין מצב. דער אייבערשטער רחמות רחמנות וואס ער האט פאר אונז, גייט ער אויף וואס? רצון רע ויעשה. ער טוט, ער טוט עס, ער טוישט ארום, מען קען מיט תפילה קען מען רוקן. וואס וועט זיין? ושבתם! די זאכן וואס געשען מיט דעם וואס דער מענטש האט געוויינט און געשריגן האט ער דאך פאררוקט דעם סדר, איז ישמע ויושיעם, דער אייבערשטער וועט דאס אויך העלפן, דער אייבערשטער וועט צוריקרוקן. ס'פשט איז אפילו ווען אלעס ווערט געמאכט מיט תפילות וואס מ'איז מתפלל קען א איד אלעס אויספועלן זאל דער אייבערשטער אוודאי העלפן. אונז זעמיר אלע געבענטשט ווערן מיט אלע ליכטיגע זאכן. ס'זאל שוין זיין נאר גוט פאר אידישע קינדערלעך, ס'קומט א געוואלדיגע הייליגע וואך, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז די וואך און יעצט איז די ריכטיגע ריכטיגע זמנים, א מענטש אפילו גייט דורך א שוועריקייט, כ'זע דער אלטער פון קעלם האט געהאט געטייטשט, מ'זאגט אין דוד המלך זאגט אין הלל, אודך השם כי עניתני ותהי לי לישועה, פשוט פשט איז, באשעפער איך דאנק דיך אז דו ענטפערסט מיך יעדע מאל, זאגט ער ניין, אודך השם כי עניתני, איך דאנק דיך באשעפער אז דו פייניגסט מיך. באשעפער איך דאנק דיך ווען ס'איז שקר חמה שלא בנוסה, דאנק איך דיך פארוואס ווייל אילו ישועה דאס איז מיין ישועה, דאס איז אלעס השגות אלעס מדריגות, זאל דער באשעפער העלפן יעדעם איינעם הראינו השם חסדך אונז זאל מיר אלע האבן לעכטיגע חסדים, ס'זאל זיין גוט און לעכטיג פאר יעדעם איינעם, אלע אידישע קינדער זאלן געבענטשט ווערן מיט בני חיי ומזוני, אונז זאל מיר אלע געבענטשט ווערן מיט אלע גוטע ברכות. נאר מיט.